Dongmukak Dongmukak Municipal Board lapen self-help group atum pen kepangthir asai kedengpon. Swachta HI seva puathepi enpon si pinipre nibhai isiani Dongmukak Municipal Board lapen self-help group atum pen kepangthir asai kedengpon. Prime Minister Narendra Modi hinpen kepang dakpon Swachta HI seva pu athepi enpon si piniani siap harman All India longtami kepangthir asai kepadengpon toidulu. Lapen ahawartinta mena hi chelong kepangthir asai kedengpon padoponlu. Sonsi Dongmukak Municipal Board Chairman, Ward Commissioner JE, Vice Chairman atum kepangthir asai dengpon si self-help group atum pen Dongmukak hi chelong kepangthir asai sitame dengponlu. Sonsi ilitum kepangthir asai laki pini si pangthir chotnangji, penap si pangthir chotnangji pu alamawe ilitum ahithi pulo tangte ilitum mena si chipangthir ponangpu hithi pulo tangte mena hema chatai lupu matha ponra kaikiani tami kulada longki patriarte de jia phansi chuning ripon loputa chairman vice chairman lapen ward commissioner tum ahin pen chuning ripon padu wirwar pen khorsing be kido life news dalam ini kepangthir asai alam lalu ini bangke dengan Indian government and all over India aswang jangan lo dengan tarik isi kontak isi tarik kontak lalu asai sedang kono tapi mainly lalu sedang kono bangke kena second October ganti jointi ani lo tapi dia ankan bangason bangke 2 tarik si lalu asai bangke sedang kono kita pineng bangke Indian government lah Modi government ahin pen Jen 2 tarik bakal 1 tarik. 1 tarik 1 घंटा pula swat him and conference ini bangke dengkon lo lapen municipal board ko angkang ke chakali lo bangke then all over India laso bangke ini safai la sota his seva de jo laso bangke laso sai dengkon lo lapen pini la so pache tondon sini di tom dokon municipal board chairman vice chairman lapu JE penceng lo angton commissioner atum pencelang si nilitum dak Dongmukak Municipal Board ang kangalong la self-help group atum do anap hanpen celang konvensi nilitum na swasai bangke dengpon lo. Itu kan saya bangsa saya bang alang kapal sama dengpon. Lake along tin busami dengpon lo. Ini nilitum dak busami la elong bet kali nilitum ward truck pen awartin location hini. Kasi barokta adim bangke nilitum dak busami bangke rasai dengpon lo. Tapi akapre atau long busami la swasai bangke dengpon ini ada. Di mana kali pun bisa. Berada sih mana saya kan masa. Ini la bangke lalo ward number 1 pen bangke jeneba la ward number 1 lo la bus stand lo la pen la multi utility building la swat hengno la ward number 1 lo ward number 2 bangke weekly market la pen daily market ward number 3 bangke dupora rong tiniali la pen long Kamteron road ward number 4 bangke la business building center at hengno la pen la medical hospital at hengno lo ward number 5 bangke nilitum hula higher secondary at hengno pusa location kilo la pen ward number 6 bangke nilitum la cinema hall at hengno lo la pen la hula St. Xavier school at hengno. Hello,